Kedamtang Therepo niphai 21 arni Inglongkiri Thesojur abarim All Party Hills Leaders Conference along klem barim Longsing Teron ahem along pherangke amei ingniponsi kedamtang Therepo niphai 18 arni bang 1053 APHLC mate All Party Hills Leaders Conference asong pen BJP along kachingbedun pen puthot APHLC atum pherangke amei along lamthe kejaipon BJP atumsi BJP along kachingbedun pu alamthe kepaklang aputhak All Party Hills Leaders Conference asong pen BJP along kachingbedunvek atum pen lamklar kipipon. Kedamtang There niphai 19 arni Lumbajong constituency keparlo Inglongkiri Thesojur anat pen bang 1053 abangphu abangphi atum APHLC asong aphan ning kachethe kave pen BJP along chingbedunlo. Bangso aputhak APHLC mate All Party Hills Leaders Conference asong atum ahin pen kedamtang arni pherangke amei ingniponsi la bang 1053 APHLC klembang atum BJP along kachingbedun puke ahok kali. BJP atum amatsi BJP along kachingbedun pusi lamthe peklangponlo. Bangso aphi kedamtang Therepo niphai 21 arni Inglongkiri Thesojur abarim APHLC klembang Longsing Teron ahem along pherangke amei ingniponthusi All Party Hills Leaders Conference mate APHLC pen kache-o pen BJP along kachingbedun aputhak pherangke amei ingniponsi lamklar kipiponthu. Pherangke amei along abarim APHLC Inglongkiri Organizing Secretary Samson Bey pen kaningjepon atengke All Party Hills Leaders Conference aphan ning kachethe kavedet ajoksi nelitum BJP along chingbedunlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kejapon kemesen lapen kachingthur amo keklem kedam keme theklongsi nelitum klemrappet atum penpen BJP along chingbedunlo. APHLC asong pen aphong aphong rat aphan re-election amen pen kachongthui kachobai nelitum theklongsi ning kangsamse pen BJP along chingbedun nangkoklo pusi pherangke amei along ningje. Bang 1053 APHLC arat che-osi BJP along nelitum chipa-okponlo. Lasi labangso aphi abang nelitum tarik 19 arni abang APHLC atum pherangke amei kangni. Halabangso along kam pherangke amei kangni along lamthe kelongpon. Lasi halabangso alamthe abang nelitum isi lamklar kachipiji ning hang do. Alanglitum haladak inut abangphu do, Humsing Tisso. Tebok Terai alangphan ke Humbor pusi kehang. Sa alangli abangke, alanglitum labangso press meet along alanglitum lapusongsi chipaklanglo. Neli kethan kachinine. Bojar dam nangpo amatsi nanghangpondet amat, CM along nangpondet. Amatsi neliphan mapla nangparvakdet pusi alangli ningjeponlo. Lasi labangke neli kemanghu meme. Labangso alangli kaningje abang neli kemanghu. Athe alangli methangsi inut banghini ajirpo atum aphanta alangli methangsi birta kepi cherapdun lonang, kachingthur ahin along cherapdun lonang, jakong kedo along ho-or pidun lonang pu. Alangli methangsi inut banghini aphanta kethan, alangli methangsi ka-convince thu abangsi, halaso arni abang lapuson alam klangrong abangke kemanghulo. Lasi alangli labangso alam kaningje abangke lake nelitum jongjung kematha ateng pulo tangte, alangliphan komane abangphu abangphi lam pen kopine ison bak ketherso kedo pen ajok tong alangli lapuson alam ningje rong ma pusi nelitum mathaponlo. Lapen adunthu haladak lapuson alam ta longponlo. Halabangso amei APHLC pen BJP along kachipa-ok amei along abangke angton ta BJP amonit saise pusi kipu. Ladak ta neli abang kangnek kangtung asonsi dokoklo, kosonsi BJP saiseji ma. Non ta ilitum angbong chethan nang, jongsi APHLC saise pulo tangte, halaso arni ke abangke BJP along ke mass joining pu ke pupelo kente. Lapen jongsi BJP vek amonit saise pulo tangte, nelitum aphan ke BJP pu tong nanghok, BJP klem barim pu tong nelitum aphan nanghokponpo ma. Lapen BJP atumsi BJP along kachingbedun pu nelitum aphan nangkipu abangke, nelitum kedamtang apor pen ke APHLC mate All Party Hills Leaders Conference alongsi keklem kedam chepaduk pame abangphu abangphi atumlo. Lapen penang an atum ke arpu kedo atumsi ke-onglo. Lasi BJP atum lethotsi BJP along kachingbedun pu ke ahok kali alam. Athe APHLC asong along klem bangphu bangphi atumsi kedamtang There niphai 19 arni ke kachingbedun pusi ningje. Si nelitum kedamtang je non la 2024 mass joining nelitum 18 arni ke ahok penlo nelitum Langso ya pen sitame vanglo la Thesojur nelitum Inglongkiri LP, la APHLC nelitum at laso abang a-team pen abangke ahokpet si neli ke pudakpo, nelitum keklem chipiduk chichinisi, nelitum ke ahokpet alam si neli ke kadokave aphanta chobaibe pin masi thanlo, lake BJP pensi kevang pu ke alanglitum ke nelitum aphan ke nangputhip ni. Athe nelitum ke APHLC thekthe sitame leadership pu kachekrong atum si nelitum keklem peme akam, lake inut banghini atum lahai kether kehap pensi hala Hombor Sing pune pine laso Tisso sangho ta kaningje tahai lo. Sitame labang ke ahokpet alam kali. News report, Karbi Anglong Live.